Ya kagak. Saya kan cuma mau minta bagian saya aja. Minta bagian? Eh, Mandra. Emang dasar kepala lu nggak ada otaknya. Minta bagian apa? Udah nih mana lu. Pergi. Lu pergi gak? Hah? Lu belum lihat permainan gua kali. Siap, siap. Tonjok mari. Ngaso dulu dong, Bang. Emangnya lu capek? Kaki lu pegel. Sini gue pijitin. Nggak usah lah, Bang. Malu tuh banyak orang. Lah, kalau udah niat minggat sih jangan pakai malu sama orang. Sini abang pijitin. Nggak usah deh, Bang. Ayo mijit sendiri aja. Abang pijit aja kaki abang. Emangnya abang nggak capek? Kalau gua sih udah biasa turun naik gunung. Tapi kalau lu yang mijitin gua mau banget. Lu mau kan? Idih, abang. Di tempat ramai begini masa minta dipijitin sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah lu, Ndra. Sama siapa lu? Ayo, Be. Oh, berdua. Duduk, duduk. Lah, itu dari mana lu? Bawa oleh-oleh segala. Oleh-oleh apaan sih? Nah itu, dalam plastik apaan kalau bukan oleh-oleh? Ini sih pakaian saya, Be. Pakaian lu? Emang lu udah nggak tinggal di rumah si Boni lagi ya? Mau balik sini lagi? Nah iya. Apa gua kata? Seenak-enaknya tinggal rumah orang. Kagak sama rumah sendiri. Nah sekarang lu baru rasain. Nyak Rodia kemana, Be? Nginep rumah anaknya. Rodia itu sama juga lu. Gak usah dibilangin sama gua. Ntar kalau udah direcokin sama mantunya, baru dia inget pulang kemari. Sebenarnya sih saya udah lama mau pulang. Kapan sih lu mau pulang? Lagian dari dulu juga kamar lu gua kosongin. Maksudnya sih saya mau ngajak Munaro tinggal di sini. Apa? Munaro lu ajak tinggal di sini? Hah, yang bener aja lu. Emang Munaro nggak punya rumah? Punya. Tapi dia lagi minggat. Apa lu kata? Minggat? Iya, Be. Ayo pergi dari rumah. Soalnya ayah nggak mau dikawin paksa sama si Cecep. Siapa yang maksain lu kawin si Cecep? Babe ayah. Terus lu kagak kawin si Cecep, lu negat gitu? Iya, Be. Soalnya Munaro mau kawin kalau sama saya. Makanya saya datang kemari berdua. Maksudnya mau minta ditikain gitu, Be. Mau lu kira gua penghulu? Mandra, lu kira orang kawin gampang? Dulu Babe kawin sama Nyak Rodia gampang aja. Ndra, lama lu emang gak ada otaknya. Gua sama Rodia itu sama-sama tua. Menikah sih gampang aja. Dia janda, gua duda. Udah punya anak cucu lagi. Nah kalau lu perjaka. Munaro perawan. Kan mesti pakai wali. Bapak Munaro kudu ngwaliin. Kan bisa diwakilin sama wali hakim, Be. Wali hakim? Enak aja lu kalau ngomong. Wali hakim itu kalau Munaro udah yatim. Udah nggak ada emaknya, udah nggak ada bapaknya, udah nggak ada saudaranya. Boleh pakai wali hakim. Ini bapaknya masih sehat. Enak aja gue suruh pakai wali hakim. Itu sama juga lu anggap bapaknya Munaro udah mati. Tahu kagak? Udah, sekarang lu anterin pulang ke Munaro. Kalau Babe kagak mau nikahin saya sama Munaro, sekarang saya mau minta bagian warisan saya aja dah. Apa? Minta warisan? Hah, gua belum mati lu udah minta warisan. Emang lu kebangetan jadi orang, Mandra. Calon mertua lu masih hidup, lu mau pakai wali hakim. Sekarang gue belum mati, lu minta warisan. Lu kepengen gue mati sekarang ya? Ya kagak. Saya kan cuma mau minta bagian saya aja. Minta bagian? Eh, Mandra. Emang dasar kepala lu nggak ada otaknya. Minta bagian apa? Udah nih sana lu. Pergi. Lu pergi ya? Hah? Lu belum lihat permainan gua kali. Cap, cap. Tonjok mari. Gua beset mari. Ah, enak aja lu. Kalau minta bagian. Mau kemana lagi kita, Bang? Tahu dah, gue juga bingung. Baru juga minggat udah apes begini. Jadi abang nyesel? Ya kagak. Nah, sekarang begini dah. Kita datang ke rumah Bang Benih, kita minta tolong supaya dia mau ngurusin pernikahan kita. Kalau Bang Benih nggak mau nulungin gimana, Bang? Ya, siapa tahu dia mau. Ah, Kalau dia nggak mau, ya kita coba dulu. Ah, masih ada orang lain. Aduh, kenapa, Bang? Perut abang sakit? Perih. Dari pagi belum kena apa-apa. Kita makan aja di warung itu, Nyok. Ayo dah, sambil ngasoh. Sih, Bang lu, Be. Emang ada apa? Tungguin Pak Bendot. Bendot ditungguin, gua lapar ah. Ya kan soalnya udah bantuin Atun bikin rak, Be. Pak Bendot tuh 2 hari ini nggak makan nasi. Makan mie terus. Cari soalnya nggak masak. Nasi, nasi, nasi. Iya, iya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Oh, siapa sih? Wun. Ah, Wun, Wun. Tungguin juga. Makan, Pak. Terima kasih Mbak Atun, Pak, Ya, ya. Bu, Mas Dul. Ya. Saya oh bikin susah begini. Emang. Enggak ngerepotin. Ya, seh. Silakan piringnya, Pak. Nun sewu. Makan juga minta duit 1000. Ayamnya, Pak, silakan. Terima kasih, saya biasa tahu. Ayo Pak, ayamnya Pak. Biarin Mas Dul ini saja. Iya, Pak Bendot. Masa makan 5 tahu doang? Ambil dong ayamnya. Gak usah malu-malu. Udah, banyak terima kasih Mbak Ton. Terima kasih, Tun. Ayam, ente lirik, ane tahu. Gerang. Terima kasih, Pak. Kemarin kolak ente beri. Nambah ah. Lu nambah, Roh? Abang kalau mau nambah, nambah aja deh. Ayo udah kenyang. Ya gue juga jadi ah. Udah 3 kali sih. Roh, duit lu ada berapa duit? Masih cukup sih, Bang. Kalau cuma buat bayar makan sama ongkos ke rumah Bang Benih. Coba gue lihat ada berapa duit. Lagi. Permisi Pak Sabeni. Monggo. Nyuwun pamit, matur nuwun. Monggo. Monggo dah. Bang, ini kopinya. Halo. Be, ini Atun beliin apel nih buat Babe. Bang baru makan nasi lo kasih apel. Babe nggak ke orang gedean. Emangnya orang gedean kalau udah kenyang masih makan terus? Itu namanya rakus. Rakus. Kalau orang gedean habis makan cuci mulut sama buah. Cuci mulut pakai buah, pakai air. Udah jangan banyak ngomong. Bilangin abang lu sana. Gue pengen tahu hasil tesnya. Ah, Babe, nggak bisa nyenengin hati. Beli mahal-mahal juga. Udah sana, panggil abang lu. Masih sini tuh apelnya. Bang, si Mandra kemana ya? Paling juga ke rumah babe lo. Ayah heran sama tuh anak. Kagak ada hujan, kagak ada angin. Tahu-tahu dia pergi aja. Besok ayah mau cari deh ke rumah Babe. Siapa tahu dia kagak ada lagi di sono. Ngapain lo pakai cari-cari si Mandra? Buang-buang ongkos saja. Dia kan udah gede. Udah waktunya ngurus diri sendiri. Dia kan anak bontot, Bang. Ayah khawatir dia berteman. Bang, jalannya yang bener dong, Bang. Liatin jalan, jangan meleng aja ah. Sakit ya? Berdarah, Bang. Ayah beliin obat merah ya, Bang. Ah, nggak usah. Cuma segini, sama ludah juga baik. Pih. Pih. Enak ya, Be? Manis? Pahit. Pahit sih mau habis. Bawel lo ah, diam. Dul. Hah? Tes lu udah beres? Udah, Be. Tapi besok air harus ke sono lagi. Tinggal ketemu bagian personalia. Kira-kira bagaimana? Bakal diterima apa enggak? Ya insya Allah, Be. Kalau abang udah kerja, kasih tahu teman-temannya ya kalau Atun buka salon. Iya. Bang Mandra kemana? Dari pagi nggak kelihatan. Tadi siang dia pergi. Bajunya dibawa semua. Nah, tuh dia. Sama siapa tuh anak? Assalamualaikum. Salam. Salam. Lu Roh. Dari mana aja malam-malam begini jalan berduaan? Bang Mandra kusut amat sih. Cuci muka deh di salon Atun. Ogah. Lagi begini, salon ditawarin. Ya deh, masuk. Dari mana aja sih lu, Dra? Habis jalan. Jalan kemana aja tuh anak? Mukanya sampai butek begitu. Habis piknik kali, Be. Wah, piknik sih malam buta begini. Nah, lihat mukanya sampai keringetan gitu kayak orang diudak-udak polisi. Kagak. Gua nggak setuju. Ngapain ngurusin yang beginian? Baru kate lo. Lo kan baru ipar gue. Anak gue kalau sampai kawin buron, gue kagak setuju. Gue nggak mau ngurusin. Ngerti lo? Hah? Iya, Dra. Apa-apaan sih lu? Pakai mau kawin buron segala. Habisnya si Munaro mau dipaksa kawin sama si Cecep, Pok. Iya, Pok. Ayah nggak mau. Ayah maunya nikah sama Bang Mandra aja. Mandra, Munaro, biar lo kata apa juga, gua tetap kagak setuju kalau lo kawin buron. Kawin buron? Kawin beneran aja belum tentu panjang rumah tangga lo. Apalagi lo kawin buron. Dra, gue sama abang lo kagak berani nikahin lo kalau kagak ada izin dari babenya si Munaro. Lagian lo mau ngambil anak orang nggak bilang orang tuanya. Lo kira si Munaro kagak ada biangnya? Lo kira dia keluar dari batu? Enak aja lo. Lo lagi Munaro dari kecil dari orok dirawatin minyak babe lo. Udah gede mau kawin buron. Enak aja lo. Bang, Bang Mandra sama Munaro kok pakai kawin buron segala sih? Tahu. Emangnya bagaimana sih Bang kawin buron? Lu kenapa sih nanyain kawin buron segala? Emang lu mau kawin buron? Idih, kalau Atun kawin buron gak bisa buka salon dong. Dasar. Udah deh. Dra, mendingan lu anterin si Munaro pulang. Udah malam. Anterin pulang? Ya, saya bisa dibacok Bapak Daim, Pok. Kagak deh, kagak. Mendingan lu anterin si Munaro pulang. Udah malam. Biar besok gue datang ke rumahnya. Gue jelasin sama babenya si Munaro kalau lu sama si Munaro mau kawin. Kalau perlu gue yang ngelamarin. Udah pulang sana. Udah malam nih. Tapi jangan lompat. Diempet. Enak aja kalau ngomong. Iya dah, kalau begitu si Munaro saya anterin pulang, Pok. Maafin saya, Pok. Bang. Ayah juga minta maaf, Pok. Bang. Udah sana pulang. Tapi ingat, jangan tidur di jalanan lo. Jangan mampir-mampir. Pulang terus. Itu di jalanan ntar deketin Gina. Iya, saya juga ngerti. Ah, mesen mulu. Eh, Dra, bajunya tinggalin aja. Ini Bang, taruh. Kasih mpok lo. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Heran anak muda zaman sekarang. Gue sih dulu nggak begitu. Ya nggak? Roh, lu gua anterin ke ujung gang aja ya. Kalau pulang sendiri, ayah takut, Bang. Aduh, kalau gua mesti ketemu babe lu, gua juga takut, Roh. Habis bagaimana dong, Bang? Ayah ngeri. Abang temuin babe deh, Bang. Abang kan bisa bilang kalau abang yang nyuruh ayah pulang. Iya dah, paling juga gua dibacok. Nah tuh, ada mobil angkot. Stopin, Gi, ya. Balik. Bang, ada tamu tuh. Lu bukain aja pintunya. Ah, abang aja deh. Lu aja. Selamat malam, Bu. Selamat malam, Pak. Bang? Dul? Ada Pak Polisi nih. Maaf, kami mengganggu sebentar. Nggak apa-apa, Pak. Silakan duduk, Pak. Terima kasih. Bang! Dul? Bang! Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Maaf, Pak, kami mengganggu sebentar. Ada apa ya? Begini, Pak. Kami mendapat laporan dari Pak Daim bahwa anak gadisnya yang bernama Munaroh dibawa kabur oleh saudara Mandra. Jadi kedatangan kami kemari untuk mencari saudara Mandra. Nah, ini surat perintah kami untuk membawa saudara Mandra ke kantor polisi untuk dimintai keterangannya. Mandra, kan jadi pulangin tuh anak. Iya, Pak. Si Mandra tadi emang kemari sama si Munaro. Tapi baru aja dianterin pulang ke rumahnya. Iya, betul, Pak. Betul. Oh, jadi benar laporannya bahwa saudara Mandra membawa lari Munaro? Bukan saudaranya Mandra yang bawa kabur. Mandranya sendiri. Iya. Yang kami maksud memang saudara Mandra. Kok saudaranya lagi sih? Begini, Pak. Memang tadi Mandra sama Munaro datang ke sini. Tapi oleh orang tua saya mereka disuruh pulang. Kira-kira 10 menit yang lalu, Pak. Oh, ya. Kalau begitu, begini saja. Kami akan menyusul ke rumah Munaro. Tapi nanti kalau saudara Mandra datang lagi kemari, tolong diantarkan ke kantor polisi. Baik, Pak. Baiklah kalau begitu, kami pergi dulu. Dan maaf kalau kedatangan kami kemari mengganggu. Permisi. Ya. Selamat malam. Malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mandra ada-ada aja sih. Terus gimana dong, Bang? Dul. Nak, Bang Mandra mau ditangkap polisi? Tahu deh, yang jadi bingung nih. Udah, nyak, tenang deh. Ntar biar dulu yang ngurus deh, nyak, tenang aja. Ada apa sih? Malam-malam kok panggil polisi? Ada apa sih? Ada Ada apa? maling ya? Ada maling. Wah, lu mau ikut-ikut campur aja urusan Itu Bang Mandra orang. tuh. Hah? Ya muncul dari mana sih Mandra? Kok nggak ketahuan sama polisi untung lo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, dari mana saja Mas Mandra? Dari mana aja lo? Gara-gara lo gue didatengin polisi. Udah dong, Bang. Jangan dimarahin dulu. Jangan dimarahin bagaimana? Hah? Barusan lo dicari polisi, tahu nggak? Dicariin polisi? Emang saya salah apa? Iya bang, tadi ada polisi ke sini, semobil nyariin abang. Loh, polisi itu tadi temannya Mas Mandra toh? Wah, hebat ya Mas Mandra punya teman polisi. Diam lo. Emangnya mobil polisi yang tadi dari sini? Iya, nyari lo. Nyariin saya. Lah, tadi ketemu di jalanan kagak ngapa-ngapa. Malah saya dilaksonin. Ya udah deh, Be. Biar saya anterin Bang Mandra ke kantor polisi deh. Saya ganti kain dulu nih. Iya sekarang, Dul jangan lupa gesper gua bawa. Bang, besok aja deh, Bang. Besok, sekarang biar urusan jadi kelar semua. Kalau gitu ayo ikut deh. Ah. Tun, ambilin kudungannya, ini sekalian bawa deh nih. Ayo cepet deh. Atun ikut ya. Dul, jendela. Ayo, Ayo, berangkat. Ntar saya bagaimana nih? Gara-gara lo sih jadi Ntar saya bagaimana? Udah gimana, gimana? Bang aja ke bang di sono, saya nggak usah ngikut. apaan? Lo yang bikin susah orang Oh, tolongin semuanya. apa kok? Jangan hati-hati jadi orang. Susah aja lo. Saya ikut ya. Ban gua mana nih? Dul. Apaan? Ikut. Ikut mau ngapain ikut-ikut? Antar Mandra ini loh. Ah, nggak usah. Ikut jadi nyentor. Di rumah kan sepi, Be. Sepi, sepi tunggu rumahnya nih. Dul ikut ya, Dul ya. Ah, ikut. Ikut gue. Ya, ikut dorong dulu deh. Dorong, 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 dorong. Ntar ikut deh kalau mau dorong. Ikut sekali suruh dorong. Ayo. Terus. Gara-gara Mandra nih.